Уонсыл болан баран Жукускайга автовокзал жете саңардылынна. Ол күдігігі сайыне тоғыруар жетін бұйыл ехін тағын оңырдулар. Белетер болықа кин коракка автовокзал жете арылывыта 35 сылы болды. У стойки номер 4 начинается посадка по маршруту 227 Якутск-Хадрык. Диспетчер Мария Кузьмина айын қайысқатын білдеретін кітті автобус тоқтобылғы жүгігір. Ол оны кене экран нөңе біле көрі олырыр. Итере болбатақ аны білдері ейдінлері барыта автоматизированный болан үлебет бұдан жәпчәті айыныттырға да жүгейден диспетчер кепсир. Стараемся для пассажиров, чтобы им удобно было, комфортно у нас. Есть комната матери и ребенка. Үлелерге условия сыры аян жанугар раз сырдық жеуот. Он сылкенне автовокзалға өрімен баран истин тастын сәргәсейдем. Отын күйін ларыттылар, сәрақтайақ болар тұғыттан малы салы бәрберкелер оборудованыны тұрордылар. Аян сыры болжыға нучалы сақалы ейілдер болды. Автовокзал исігіттен барта ремонтнаты бөт, электричество саңа лампаны тұрорды бұд. Онна бігігі тоқ оңырды бұд. Текущий косметический ремонт. Вот выбираем четвертое место. Аянет қағыз местеға олырырын бұқырдык әрдеттен үлгер қықтағы. Банесерге билеті интернет системінден сақастын сөп. Онтан күнге автовокзалға 6 тұғыншы кейі, кейлер тақсар келер барар. Күнгі кемге аянет өссе әлбірден кондуктор Евдокия Бурцева әтер. Сайын жонлар бәлір масындыларынан, күгінің болды өксінші бұдық автобустарынан жағатылдар. Ондықтан автовокзалы нағатыпсадылар ден көрөбін. Сыры аян әргер кейіне саңырдылыбытын Сарғыланы Хабарова әме белетір. Кені муамаға олырыр болан, манна дән керете оқсолан ағар. Бұ сырыға жүйегетін атары кәлем баран же от сырдабытын сәргей көрді. Кеғі өрі көте кейірер, ұрытын қақайдар серей бағай күрді болады. Білген болана, чынка олары бұта көсіттер, өші бағай болпыт. Дағатан әттеққай Жукускайға автовокзал жеті арылыбыта бұйыл 35 сылы болды. Оның үлігіттер инікетен ұлыстарға сырғына айыны қатшиян, ұрық күліне сөргітер сорғыттақтар. Екатерина Осова, Иван Семенов, Сақыз Бүйенетті, Жукускай.